Kepada Bapak Pratin Pekon Penengahan yang saya hormati dan mudah-mudahan selalu dimuliakan oleh Allah, berikut seluruh jajarannya, kepada pun penyimbang adat Tuhan Raja Pekon Penengahan, sesepuh dan pini sepuh, khusus kepada para alim, para ulama yang sempat hadir dalam majelis ini, dan yang terutama kepada keluarga Bapak Liswan dan keluarga besar Bapak Saryono yang berbahagia, teristimewa kepada Ananda berdua, Mat Hasan dan Ananda Novitasari, yang menjadi ratu dan raja neram kebian sini. Kena kebian kepedokan ni lah. Ya. Mani mengapit disebut ratu dan raja, api kayun neten ruah di kebian sini mau ngedek sekawan angkar. Termasuk sekin dua kana Kiani Mat Hasan dan kejung kau Ustaz. Maklum kau tahu, anak aku tahu kau. Gelane kainnya raja. Kidang ki jemaah malah lagi Mat Hasan. Mau askam ketentuan lagi nurut kecewa. Angkah kebian kau saya jadi ratu dan raja. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, khusus kepada ananda berdua, bahwa tiga hal fitrah, aduh fitrah manusia tiga hal ketutup nih badan makam tinggi ada tiga hal, yaitu jodoh, rizki, maut, yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat neram di lom kandungan. Genap 120 hari di lom kandungan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupkan ruh zaman neram. Di saat itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan pula siapa aga judune, siapa aga judune itu ditentukan Tuhan. Pira aga judune dan berapa jumlah hartanya, rizkinya, dan begitu pula sakane dalam kehidupan, yaitu ajalnya. Maka Mat Hasan dan Novitasari ini salah satunya adalah yang menepati salah satu janji Allah, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawak dan cok dirubah-rubah. Kamar ni Mat Hasan ni jauh merantau. Di perang ni Kalimantan ya, Kalimantan. Walaupun saka di Kalimantan dia mak mangsa judu ya Kalimantan. Karena pi janji Allah lain agadisan. Alhamdulillah hak ditului ni kau ya. Pasal tengah. Nah, pertemuan kalian berdua anandaku dalam ayat Al-Quran tadi diterangkan salah satu tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan setiap manusia itu berpasangan. Lain hak manusia gawah saya berpasangan, unyin ni berpasangan. Jadi wat langgang, wat rebang, ada menghendak gemuk rayang, wat kursi, wat meja kan, wat mic, wat salon ni, wat penceramah, wat wainginum ni biasa ni. Aja kong berpasangan aja. Ya tu tisindir mak juga lu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, maka dari itulah ani Allah, ani Tuhan dalam Al-Quran, wa min ayatihi, salah satu tanda kekuasaanku itu, maka aku ciptakan azwaja, pasangan, supaya api mengapi bang dikini Allah Ta'ala pasangan litaskunu, Supaya hidup kalian tentram. Ini saya pertama, Bapak Ibu. Jadi artinya, Ananda berdua dan Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Allah bermaksud memberikan pasangan itu karena ingin haga ngeliat neram hidup ni sakinah. Anji saya disebut dalam istilah sakinah sakinah. Litaskunu. Alhamdulillah, aduh, suah hatimu ni aja. Oleh baju ni, dek. Karena aku kena tidur, pecah ganti mu ni aku. Mak suah hati mak dacok mu ni. Artinya begini, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Apabila Allah Subhanahu wa taala radu ngeni pasangan tetapi hidupnya tidak sakinah, mawaddah litaskunu, mani jelas Allah SWT dalam Al-Quran mengatakan akan aku berikan pasangan supaya hidupnya itu sakinah. Jadi kira dikini Tuhan pasangan tetapi hidupnya tidak sakinah, tidak tentram, maka ada yang keliru dalam pasangan tersebut. Wek semak tebong kira do tikini kanjong tikini pasangan hidupnya tidak berbahagia, hidupnya mawat tentram, hidupnya mawat damai, berarti ada yang salah. Mungkin dalam pasangannya, mungkin dalam cara dalam meladeni pasangan masing-masing. Maka Allah Subhanahu wa taala, ananda berdua dan hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, bersabda juga dalam Al-Qur'an ini, anzala sakinatan fi qulubil mu'minin. Mawat agak kuturunkon maknane, Pak, arti luas nih. Mawat agak ku keni yang namanya sakinah dalam keluarga itu kecuali keluarganya itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu beriman ananda berdua. Dan ki mak beriman. Mane risok jelema ji mak beriman dua hal. Keliwat sakit lebon iman. Keliwat rabai lebon iman. Ya, keliwat panik lebon iman. Jadi selanjutnya keliwat bangi. Isok lebon mana iman. Mak ketentuan. Nah, jadi hal tetap beriman dalam keadaan sakit maupun nikmat itu harus beriman. Pernikahan itu ibadah ananda berdua, lain ke sekedar agak melampiaskan hawa nafsu gawo. Pernikahan itu salah satu ibadah yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, dilipat gandakan, meningkat derajat pahalanya setelah menikah. Rizkinya dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala setelah menikah. Maka saya muli meranai, hidang rabai-rabai menikah. Rabai mawai ke pahau. Rabai-rabai ada lagi lamun bias. Mun bias lunak ni. Mun lunak ni buak ni. Kuat kamu. Karena janji Allah itu, sebagian rizki suaminya itu ada pada istrinya. Muhammad Hasan, sebagian iman suami itu ada pada istri. Maka ada kalimat seorang suami kepada istrinya, tak nyebut istrinya itu, duhai separuh imanku, duhai separuh rizkiku. Maka bapak-bapak ki ngajong mawek bu tambah iman, mak juga bu tambah iman. Karena ada yang salah. Kidang ki bapak-bapak ngajong, aduh bu tambah rezeki ni, bu tambah iman ni, agak luat pu iman nilam tambah balak, iman ni agak tambah kuat, rezeki tambah lamun gampang. Tambah saya lagi. Jadi kuat. Mohon maaf ibu, mohon maaf. Lain hanya ngompor ya agak poligami lain. Poligami itu mau agak dibahas, diguai-guai ke asal kuawah. Nah, ananda berdua dan Allah Subhanahu wa taala akan menciptakan litaskunu ilaiha, ini dalam Al-Qur'an. Dan waja'alna bainakum. Akan kami jadikan di antara Mat Hasan dan Novitasari itu mawaddah, rasa cinta di dalamnya setelah menikah. Jadi di dalam konsep Al-Quran tidak ada cinta sebelum menikah. Mat Hasan zaman Novitasari itu utungga haga bukan karena cinta, hanya karena kekaguman. Mat Hasan kagum zaman Novitasari, Novita kagum zaman Mat Hasan. Jadi kiluni nomor ni tumpak kagum Novita. Di WA ni helau-helau kecik ni. "Assalamualaikum, api guai muda. Adu jak sarapan makung." Ya napon kena mune. Halus budi pekerti ni. Novitasari membuat kekaguman. Mawek kung hak Mat Hasan di ngini nginyak kekingin ngiluai kopi, adu di sani koni wai kopi. Yang minum karena direk ini timbul kagum. Ani Mat Hasan mahalau muli sini. Kena muni hani Novitasari. Mengenai sini bahasa ni lembut ya, santun, tunjuk ni penyayang, kagum. Saya kasih tahu kepada ananda berdua, itu hanya sekelumit di luarnya saja, bukan aslinya itu. Karena Mat Hasan pandai siapa sebenarnya Novitasari. Novitasari ini kudang juga tikaniat. Siapa sih sebenarnya Mat Hasan? Sekarang si tua-tua kedua kena juga tumbai. Penghasa sekam inan sanak noh senedok paling helau tumbai. Pada unggal napol hak ditaruh dan agak kopi api teh bang. Tu pak ditanya. Ya diseduh kan kena kurang gula aku dah. Tumbai. Timbul kagum. Nah, kagum itulah yang menjadikan kalian berdua bertemu. Kenapa saya tidak sebutkan cinta? Karena cinta yang sesungguhnya ibu bapak dan ananda berdua, cinta yang sesungguhnya itu akan tetap timbul, akan tetap tumbuh subur walaupun dia menyaksikan, mengetahui kekurangan-kekurangan pasangannya. Ji, ananda berdua dengis kon. Mat Hasan dengis kopai gak kena kuning. Dari sekarang dia pada maklum kita sabar ya. Karena seminggu uangnya pernikahan itu salah satunya ananda berdua, Allah Ta'ala akan membuka tabir kekurangan kalian berdua. Mat Hasan yang kung pandai isi sebelum ni Novita ni. Sampai pandai cuti. Kapan akan nikah ni? Ada pirangan ni? Ah, ada pandai lah cuti-cuti lah. Kita kung pandai ni kan. Novitasari juga kung pandai sebetul siapa? Saya amu ketirwa petunggah lau hati, ramah tamah. Novita, berucut cutik neko ni Abang Mat Hasan muno semakin cemberut, semakin cantik niku dek. Karena lagi kagum. Karena muneh tisani kuai kopi, Pak mak tikeni gula ya Novita. Metok mak bang, manis mawat. Manis dek walaupun mak sua gula, niku pun saya nyanyi ni aduh manis. Tano. Karena setahun uang, 3 tahun 4 tahun, kalimat itu akan hilang. Tanya aja masih tua-tuanya. Mawek ngedok lagi hak ngeberucut karena semakin kuniku berucut semakin sikop. Mawek ngedok lagi. Uji kau ketibuk ke mak percaya berucut ke tidak hadap gagah kete. Mak dijuluk tanya makelan terukuk. Palingan itu Nabi cinta. Berucut dan niku tidak ada. Kena mune. Mat Hasan itu pun belum tahu Novita. Saya ini ku lagi kenalan jamaiah hak cuti-cuti. Tapi kenal ni tahun baru kau hak kau. Kena hadiah. Pak Yudek ni mau jalan-jalan. Labuhan Jukung lah ya. Dia kedik gawah. Tapi lebih juga bang Covid deh. Kimi karang ila lagi tutup unyin ni, padahal menimbang duit. Ulang tahun karena dibelikan hadiah. Ti miskol karena mau yang ngejawab. Aduh, ditebak kagah nih pasti mau dok pulsa, kirim pulsa. Ini lagi kagum, lagi muli meranai. Kira dong dijadi istrinya karena Novita dan Mat Hasan mau dok lagi senang. Tanya sama ibu-ibu je. Ibu, pernah juga hutan mik Labuan Jukung mawat? Ma pernah lagi. Ibu-ibu, uga ulang tahun dibelikan bapak ni hadiah juk lagi muli tumbai mawat. Mawat lagi Novita, jangan berharap. Maka ni bubai ni kerja bang mengapi ke bang niku tano berubah. Berubah apa? Tumbai lagi muli ulang tahunnya tikini hadiah. Tahun baru tu kau jalan-jalan. Segala macam ratong niku wait peratong ni. Ulun Tuhan aku dibelikan martabak. Maksudnya dengan ulun Tuhan ini martabak di dalam dan ganggu-ganggu maksudnya. Turun kandung ajang mak lagi. Ini gelang ni pembaik ngelawan kagak sampai kapanpun mau agak menang. Dengar sibuk. Mau agak menang Novita. Pembaik apa agak gagah ni mah agak menang lawan kagak. Lawan Bakas. Ngapi bang ni ku berubah bang? Ngapi ni kagak ni? Sangun ada cara ni dek. Saya umpan-umpan nu dia ni iwasi makung kuruk di lom liung. Ini dia kadu di lom api ni. Lom rinju ni mak perlu tumpan lagi. Tinggal ngekai-kekai dah lagi. Maka Novita adu belah umpan ni tano. Ni ku tano adu lom rinju ni. Batas. Siap-siap kau. Dihenak ni, dikekai ni kan. Tinggal mak ngedak lagi umpan mak ngedak. Tanya sama ibu-ibu ni. Bu, bagus dia umpan ni. Mak ngedak lagi. Nah, inilah makanya Allah Subhanahu wa taala hadir di dalam ni. Harus beriman. Karena hanya dengan imanlah yang bisa menyatukan perbedaan-perbedaan di antara kalian berdua. Cuma latar belakang pendidikannya berbeda, latar belakang sosialnya berbeda, akan disatukan. Hanya iman yang bisa menyatukan. Dan iman itulah Novita dan Mat Hasan yang bisa memaklumi kalian berdua. Jiku keni pandai. Kalian berdua masing-masing punya masa lalu dan dibuka-buka lagi. Ya aku mak yakin Novita ya Mat Hasan juga segeri. Ini nyaku juga hak terlanjur kadu Tuhan mana kinjuk sumber Mat Hasan mungkin tawa saingan. Artinya saya kenal zaman Novita nyilen hak Mat Hasan gawo. Tentu wat si tumbai-tumbai ni saya pernah kenal Mat Hasan kena muneh. Pira tahun di Kalimantan mustahil mau hak petunggal muli pak sang biji ya. Sudah Mat Hasan? Ya ngaku saja. Rukun putungga tiawan sini ditanya mumuli ni. Namun kudu Hasan mu bang hanya satu dek. Satu di Pasar Tengah, satu di Laai, satu di Pugung, di Kalimantan Lamon. Itu. Tetapi itu biarlah, karena ini ada kalimat memang kau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Dang dibuka-buka lagi. Kita Mat Hasan sebagai laki-laki dang muneh terlalu lebay. Dengar pak, bu. Hapus sunyin nomor mantanmu, jangan. Biarkan saja, buktikan saja bahwa kita yang terbaik. Karena saka-saka nomor-nomor HP kemeno hapus nenggalan. Ini harus diyakini dalam hati neram. Kemudian selanjutnya adalah Allah Subhanahu wa taala dalam pernikahan itu waja'alna bainakum mawaddah, rasa cinta. Ananda Mat Hasan dan Novita Sari, rasa cinta tumbuh, kembangkan, suburkan dalam rumah tangga. Bagaimana caranya? Masing-masing keduanya Mat Hasan suami ngedok hak dan kewajiban. Ibu, seorang istri ngedok hak dan kewajiban. Dengis yo. Novita, sebelum kau menikah, surgamu itu di bawah ridho kedua orang tuamu. Tapi semenjak Animat Hasan aku treat nikahnya, aku terima nikahnya. Semenjak itu kau jadi istrinya, maka surgamu itu di bawah ridho suamimu. Ini ibu-ibu. Lupa bang kena. Bahkan diisyaratkan oleh Rasulullah, seorang perempuan, seorang istri yang menikah itu ibarat seorang tawanan. Mohon maaf, Bapak, Ibu, ngilu maaf. Bukan arti tawanan ini yuk tawanan di penjara. Agak tiga gol lain. Kepatuhannya itu seperti seorang tawanan kepada ya penghuni si penjaga-penjaga. Kepatuhan seorang istri. Tapi di samping itu Mat Hasan kita bertanggung jawab. Ya mana ulun nana Mat Hasan. Anak ni mertuamu, ya pesikop ni tano. Kau bertanggung jawab mempertahankannya. Saya dah cok dipertahankan. Kita ki umau marancok asing kebedak ni kadu tuha kerinyut juga. Asing baru ni motor kira du tuha mau tetap juga sok ni mati kan ah. Kelahar ni pecoh. Tetapi harus diandankan pengandan ni ulun tua minimal walaupun mak lebih harus gegoh. Karena Mat Hasan lihat kon bebai sini bebai. Ki lagi muli di timbangane mau apa 46 48 47. Ki adu ngajong 34 tahun angka seno berubah juga. Sejeno 48 jadi 84. Saya jadi 47 jadi 7. Oh, lama nih si 74 74 nah. Tibalak. Nah, dalam posisi itulah kita harus tetap menjaga, mencintai walaupun istri kita juga kita harus mencintai istri kita. Mau dacon dalam raja kasih kop ni bebaik gitu mailang sih. Turun saka-saka aja bang. Injuk dokum kecukut. Galah ni lebon. Tengah ni lebon. Jangan. Walaupun demikian siapa sing ngejadikan bebai jokno siapa? Maka ni bebai tumbai di mengilu mahap jelma-jelma tumbai. Bebai tumbai di kidi pogong muneh ni kidi ja kalau mawe. Pak Sumang. Kang ngeliat bebai tumbai kejeruan bakas ni sehatang di kelintung. Ngagiring bebai ni dihadap nyuncun jeruan si di ulu ni makejung kiri kemanan bah kelupah ni tisi muneh. Ah no kinyak lihat di punggung tumbai. Aduh kiri ja. Halok mawe ya. Oh nak sumang. Jadi ibarat iyo pak kakak ni jo ngagiring ko kuda beban. Nah tiring kon. Wah 3 tahun mulai mungah mangeh kagah ni. Kacah bebai ko jibang adu kira. Lapahnya adu miring-miring. Mati sok ni kebelah. Biak ke baban. Kelahar ni pecoh mu ni. Nah ya. Kemamasil ni adu mucok. Dan mawek ti lucu ti kemimis. Manisil ni dibucok. Mulai mak kering lagi ragah ni. Mawek di hari kau ni siapa saya nyadang kau ni. Gua ini nedo. Mulai agak titimbang wah motor buka aja kan beli baru kau. Jangan. Mana sanggup nak ngirak kau ni. Makan nyadang kau ni. Ki pecah sil ni ganti sil baru. No, apa Mat Hasan kayaknya harus diperhatikan. Maka ni jelma ngajong udi semakung yang ngajong udi kegoh zaman jelma beli motor Mat Hasan. Semakung dicakak motor udi harus pandai pai. Sepak gas ni harus pandai. Sepak kompling ni pandai. Sepak rem ni pandai. Sepak klakson kak mingan kebunyi ngedetit pandai. Ini serius, Ibu. Dang sampai kana ngebeli motor, SIM ngedok, BPKB ngedok, kidang mawek dacok ngenong sepak gas kan. Nombor Mat Hasan. Maka kena belajar apa? Sepak rem ni sepak. Terutama klakson ni no. Mani klakson ni no pakai kak setaguan dekat liu no. Ya Allah ya Rabbi. Yang minum besok pak yo. Ah. Nah, mawaddah rasa cinta. Ibu bapak hadirin yang dimuliakan Allah, di mana rasa cinta itu akan tumbuh? Harusnya dua pasang suami istri, supaya cinta itu tumbuh subur, suami istri masing-masing harus tahu hak dan kewajiban. Istri harus tahu hak dan kewajiban. Suami harus tahu hak dan kewajiban. Apa hak kewajiban seorang suami? Bertanggung jawab dunia akhirat. Ini bapak-bapak, Mat Hasan khususnya ya. Kita suami ditanggung jawab dunia akhirat. Di dunia tanggung jawab negam, duit negam, deni bebai negam munyin, deni anak. Di dunia tanggung jawab negam, ngenitian pengani, ngenitian sandang pangan papan, kawai agatih laukon, tempat tinggal harus layak. Bahkan Rasulullah SAW mengatakan, kina kam ngaku bebai seorang istri, kini lamban yang ngedok pembantu, yakuk negam, kina kam mampu harus negam ngedok pembantu muneh. Karena kebiasaan di lamban yo keno. Apa kina kam mawek dacok ke sepok pembantu, mengapi bang mak kuawa, mani pak pandai ngegaji ni. Ah, mak sanggup ngegaji ni. Nyepok pembantu saya mak perlu tigaji. Buat kudu lamun. Tikai nolong yang kena tiga gaji. Sedia kau kamar saya kau penganik buat pembantu je kena. Itu Mat Hasan. Ini jadi tanggung jawab dunia. Ibu dengiskan bu, ragah ini susah. Tanggung jawab berat di hadapan Allah. Maka disebut suami Mat Hasan, suami seluruh uang milik istri. Ragah ini mau hang dok lamun gah, angka rukuk uang bungkus no kau ada sini ragah. Kopi telung gelas pagi sekali, dawah sekali, dibingi sekali. Bareh jak seno setor jama bebai. Supaya nitian. Kadang-kadang jadi gulai, kadang-kadang jadi kreditan rayuh balak, kadang-kadang jadi kredit pastok. Apa nih api dandang balak? Kita tidak tahu. Kita tanggung jawab. Anak agak sekolah gagah tanggung jawab. Mati kena di akhirat tanggung jawabmu neh seorang suami akan dosa-dosa anak dan istrinya. Itulah beratnya. Istri tidak sholat, istri mawat kebenaran akhlak nih. Seorang suami bisa gagal masuk surga karena membiarkan anak istri ini mawat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Renung nih di dunia, bebai nih, keriloh nih mak kebenaran. Saya disalah kocan ragah nih, mak dacok memimpin. Maka nih di dalam Islam, karena begitu berat tanggung jawab seorang suami, maka di dalam Islam seorang istri wajib patuh taat kepada suaminya. Ibu, halo Bu, itu tanggung jawab suami. Tetapi istri bagaimana? Di dalam Al-Quran disebutkan An-nisa'u harsul lakum, nisa'ukum harsul lakum. Perempuanmu itu ladang bagimu. Mat Hasan, istrimu itu ladang. Api ladang bahasa Lampung? Dara, kebun ya, kebun ya. Jadi ki kebun nudi, siapa saya wajib ngurus koni Mat Hasan? Sekedau kebun. Agak mupuk nih sekedau kebun. Jadi ki ngedok kebun dang cuman ngeharap ko hasil nih gawah, kidang mak agak ngurus ko nih. Injuk ngedok kebun api damar segoan. Tiunut kon kapan kak ngagito. Mau menjadi Mat Hasan, Bapak harus diurus. Ki kebun lada ram, kebun kopi ram, kebun cangkeh ram ramah lau, ti pupuk, ti kurit tetok kon, kena muneh kajong ram sini. Kira kebenaran, ti beli kon pupuk, agak mesikop beli ko bedak. Dan yang ada bebai mak mesikop lagi, mulai nyepok lebih sikop. Bebai yang ada setengah bayar, mawek ti beli-beli kon bedak, mulai ti banding-banding ko jama biduan. Onggal kawas pesta harang sikop ni bebai sini. Arawat ni bebai ku selayak sangun yang mesikop bedak anten mahal ibu. Pandai ketik bedak ni biduan tu ni. Harga ni mang ada 200.000, 500.000 cemaka. Ngebuka ni kau laci dia. Bebai neram angka gincu ni biduan ni ibu rinci-rinci warna ni. Bebai neram. Angka warna suluh gawah. Bebai ni bidu we suluh we kunjang we halom wat hujau. Apa ni bebai neram angka gegoh sikapnya ma biduan Mat Hasan. Kiri make up ni gawah berbeda. Lah bebai neram dibeli kon pipa. Kantong anu ni pira sing kantong ni bu. Ha? Masa? 1000 Mat Hasan pipa. Mau agak gegoh. Inji modal ni, modal kebun ni. Nelu pikul pupuk ni pak nak mangkah sekilo. Api ambeh ni agak gegoh hasil ni. Bedak pipa no gila Mat Hasan. Jadi bedak kon jak pasar tengah ni, tibunceng jama motor sampai dia belah. Mawek nandok di bihom sih. Kira kisah mahal loh ni, Pak Iting imbo kan biduan ni Pak Gun juga wat juga. Iya. Halo Bu. Itulah kebun rekam sini. Rekam harus ngejaga nih. Kemudian menimbulkan rasa cinta. Nah ini risau berubah. Setelah jadi suami istri mau ngedoh lau-lau ni lagi kician. Tidak ada lembutnya lagi. Dumbai lagi muli. Meranai. Mawek ko awak kok ngegelar ini kemak kahut. Sayang. Darling. Habis lagi. Malah ngatong-ngatong esok ngeliat sinetron. Bebek. Di mana beb? Padahal kok ngerti mawek. Malah wek si kawa-cawa kok ngajong mah kok ngadu papa mama. Padahal kok akad nikah, kok ngadu anak, aduh, di mana papa? Saya di sini ma. Kok ngajong. Alangkah lau nih. Ki kalimat-kalimat itu terbawa sampai metuha. Mat Hasan wek nomor Novita zaman niku wek. Nanya rianya tu. Mahal aku tanya nomor ni mama nyak nanya. Nomor WA ni wek. Oh. Nyak nanya ibu, ni bukti api tulis ni di HP mu. Novita kan? Awat, jelas minimal adik sayang. Ah. Sudah mana? Kia mak ngaku diperiksa sama HP ni. Kenapa mana Novita mak mungkin hayat setukaran nomor Ahmad Hasan tadi. Maknanya kan akalku. Api lagi setelah ditembak Ahmad Hasan jama bakso seng combong. Boleh dirubah abang kahut tadi. Setel panan roh mau yang ngedok kalimat saya kasar. Lagi tumbai, lagi maku ngak demu Ahmad Hasan. Novita, Ahmad Hasan makung demu. Alangkah lembut, alangkah mesranya kalian. Kenapa setelah adu bak ketir, adu sah, itu semua harus berubah. Maka kalimat adik kahut dalam HP Ahmad Hasan dan dirubah walaupun istrimu adu nganak 5 ya. Mulai dirubah mansana. Maknya upek. Jangan. Tetap tulislah adik kahut. Ano. Malah kuat sing ngusakon kajong no ni. Kelapa yang kayoh. Kuat no. Nah, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dipakai kelabai ngayuh, bang. Gagah ni nyambung. Agi pekan, coba. Ibu-ibu pandai kelabai ngayuh. Rayuh balak. Aduh, sakat dipakai mu nih. Jadi rayuh balak sehadu hanusan. Pakailah kalimat adik sayang. Kena muneh ni kuno pita dan ibu-ibu yang lain. Pakailah kalimat-kalimat yang manis. Lihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah adu tua kepada Siti Aisyah dia memanggil, tidak pernah Rasulullah memanggil Sayyidatina Sayyidah Aisyah dengan sebutan Aisyah mapana. Dia panggil istrinya dengan sebutan kesayangan Humairah. Ya Humairah, karena pipi Siti Aisyah itu memerah pada saat kena sinar matahari. Tuh. Walaupun Rasul memanggil Siti Aisyah itu tidak dengan, oh iya, mak jak jenuh gila. Ya, aku paling kering lagi ceramah tiga tahun. No. Meni pasar ya kontraknya di titiken. Kepada kami jaga tangguh kudunya aku ye. Nah terus, nah tanggung jawab. Manita naga pangan ketohan mak papilah. Esok dia panggil istrinya itu Aisyah. Aisyah ta'ali. Jadi ngilu maham bapak ingedok kajong segelang ni marfuah. Tapi ya goh gelar ni dan hak tergelar ni. Puah puah je. Kenapa kita tidak panggil Humairah ke sini sayang? Ustaz, kidangnya mau agang ngurau kajong ko di Humairah mani bihom ni mak mesuluh. Tagan ko ku ngerti mawat ko bae kau Humairah saya. Kintu Rasul ngurau istri Humairah, nya ngurau niku Humairah mune. Humairah, Humairah lupa ni. Boleh memanggil Humairah karena memerah. Boleh kita panggil fisik istri kita yang dia senang apabila disebut. Mawehak mesuluh kidang mancung hidungnya. Mancung ke sini sayang. Kia kering tidak ada salahnya. Jangan sebut fisiknya yang dia tidak senang. Manihak megemuk mebalak mulai. Gembrot gembrot. Jangan. Itu jadi cinta sampai Tuhan nanti. Maka di dalam Islam tidak ada yang namanya bulan madu. Bulan madu di dalam Islam nih madunya nih sampai nanti. Tiada ada bulan madu. Jadikan semua bulan sampai dipisahkan oleh Allah Ta'ala dengan mautnya, jadikan semua itu bulan madu, mawaddah, rasa cinta. Yang terakhir, waja'alna bainakum mawaddah. Yang ketiga, warohmah. Rohmah ini aduh mak cinta lagi, bu. Mawah cinta lagi mawad. Karena cinta itu identik dengan kesempurnaan. Cinta ini pasti jelmane lagi mesikop, jelmane lagi megilap, lagi mekincong, lebih mekuat. Ini cinta. Kira adu Tuhan mawek lagi. Oh nyen adu kemiut. Udah adu keriput. Unyin ni adu kendor unyin ni. Mak ngadok lagi rasa cinta. Maka di saat itu saya timbul adalah rohmah, rasa sayang. Mau hak kering lagi mawat cinta di kering. Rohmah di Mekah hud. Siapa saya kering jama bebai Tuhan? Aduh keriut, njuk aku jeno sok ni mati ke belah. Sil ni dibucok, hak kering ke mak ngedok. Kidang tinggal sayang ni lagi, kahut ni lagi. Kenapa demikian? Karena dia terbayang, teringat masa lalunya. Mutok sinji, walaupun sok ni radu mati, sil ni bucok, kelahar ni pecoh, kidangnya sayang, agak ditimbang di loak, di yang buruk mak kuawa, kahut becong ya. Mani mutok sinjilah tumbainya ngedok usaha, sampai ngedok warung, sampai ngedok lamban, sampai ngedok kebun, kahut becong walaupun mak ngedok guna ni. Inji pak, jadi mekahut. Senangon mak ngedok lagi kira di Tuhan, bapak tanya aja masih Tuhan Tuhan Mat Hasan. Sahadat gawah subuh mawek ku dacok lagi sebenarnya mana nak lihat ada cong mana. Mujok ya selang ni mahak mampet gawah, aduh, syukur alhamdulillah. Ikin kia ganjit tim mak dacok lagi. Kita mengapi oleh nikahut ni. Keripek di mawai dacok dikanik bekas tuha lagi. Kidang manitian tumbai kering jama gegetas disadak dan reji gawah ada kingok rasa. Angkah bangik ni gegetas ditumbai lagi ngurah. Semakin linok semakin taboh. Ha, ni bekas tuha disadak dan gawah kena mawai ku dikanik kan aduh kerasa. Renyo kia aduh tuha kana. Nyadak gawah aduh kerasa. Nama nazan terakhir sebagai penutup, pelengkap sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang bahagia, sakinah penuh rasa cinta, mawaddah rahmah penuh rasa sayang, hadirnya keturunan anak-anak yang soleh dan solehah. Inji kebunmu Mat Hasan, kapan ia agak niko agak katong supayamu agar dikukit jak luhur semara, agar jak magrib mara, agar nyeripak jak asal serah niku kebun-kebunmu. Kidang puluh wani lagi mak ngasih lagi kidawah bulan puasa. Ah. Kidang kira lu tabuh geduk maghrib ngasih. Ya lu titahan ja imsak puasa mak ngasih dendani balak sana. Kidang keduk tuk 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 ani maghrib. Allahu akbar maghrib. Maka pak seno pembuka ni mak jadi masalah. Hayak do Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Anino pita makung nyak butingku bang, api kega pembuka mu. Ah. Tinggal tunjuk kamu. Hadirnya putra-putri yang soleha, kaaga berhubungan jama istri, baca doa. Karena makan kita tanpa bismillah dibantu setan, minum kita tanpa menyebut nama Allah dibantu setan, mempergauli istri kita tanpa baca bismillah, setan nulung muneh, agak ditulung setan. Hah? Nah, maka baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna minasyayatin wa jannibi syayatin ma razaqtana. Hafal lah we. Hah? Mak hafal. Aduh, baca bismillah lah. Kidang kiaga dicatat ya tano, tulis-tulis Arab tandok kau dirang pedom. Dan ngedok anak TK bahaya disebut anak TK. Karena anak ni ngebaca disebut ditanya guru TK ni. Siapa yang hafal doa mau tidur? Nunjuk anak ni. Baca ni. Bismillahi Allahumma janibna minasyayatin wa janibi syayatin ma razaqtana. Ani guru ni api bung doa senang. Jaipah mu nak doa senang. Wek di katil ni bakku. Ya gila bakmu risau ngebaca senang. Oh risau bu, risau pak kali sebingi ni. Ah ketahuman kana hati-hati. Aduh lah. Baca bismillah kau. Karena doa itu oh ni kena bu. Doamu makan kau dacok senang. Oh bismika habis doa kan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah, berkahilah rizki yang kamu berikan. Rezeki sado seno. Supaya ngo. Madi doa seno pernah diuji kotian. Wek seorang murid ngebaca doa seno hahana ne doa mau makan seno doa siapa ni? Ya tiliu di kubur dibaca kene seno mani wek kuntilanak liu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Dijung kuntilanak ni. Setelah kuntilanak ni putung gak mengapi bang lijung. Nyak kompe muak ni putung ga jelma putung ga jin, putung ga setan ni agak dikaniknya. Mengapi iya jeno ni. Ya putung ga nyak jeno tumpak baca doamu makan dia jeno. Abang banyak ku lijung genduk ni. Itulah. Yo manatku jangan agak menang nanggalan. Ki anak nak agak soleh, kita dulu harus menjadi anak yang soleh untuk kedua Orang tua. Jangan berikan rizki dan tikeni anak neram makanan yang haram-haram. Karena tumbuh menjadi daging haram, akal ni jadi haram, hingga ni karena susah ngedidik ini. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ngilu mahab lamun-lamun lenak sikit doa muat harga berlama-lama dalam pertemuan dalam majlis ini kita ngajo polisi jeno ado ngene surat tilang, apa boleh buat. Maka akhiri dengan doa, mudah-mudahan walaupun sekelumit yang saya sampaikan bermanfaat zaman orang ini. Bapak Ibu disenang naga mengenengis ceramah-ceramah kunjir itu bang agak esok jaga tidengis kidang baik lupa gampang, Bu. Siapa sing ada Android, buka gawah YouTube, klik gelarku Ustadz Gelako Khairil Anwar Ustadz Kampung, klik di YouTube, luar kanan kita hanya mengusung kamera. Setelah luar, jangan lupa subscribe, like, and share. Mari kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Liridha wa syafa'at nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqdi hajatina ya Rabb. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana ya Allah, Allahumma rabbana alif baina Mad Hasan wa Novita Sari kama alafta ma'watin wa alif bainahuma ya Allah kama alafta Nabiyullah Adam wa Ummina Hawa wa alif bainahuma ya Rabb kama alafta nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma rabbana innaka antas samiul alim. Allahumma barik lana sa'bana, Allahumma barik lana rajabana wa ballighna ramadana ya Rabb. Innaka antas samiul alim, innaka antar rahmanur rahim. Taqdi hajatina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.